Madame Aurore, sa va ? Sa va. É, Madame Aurore, prétan, néna dé sièk é dé sièk, ou fine, ou marsh dan fé tout. Ah, mé néna lontan. Sa va, néna lontan, la. Esplik anou in ti kou lontan koman marsh dan fé lété, ah. Mé marsh dan fé, té pa konm koméla, i tir foto, é tout le moun i pans, i fé machin, mé gramoun Manicon, i vé pa, i tir foto kan i marsh dan fé. Ah, dakor. Mé li té vien avèk in rotèl, li té sas aou. Ah bon ? Voilà. Ouais. Ah. Li té rèspèkté. Sa lé né. É la, zordi, kan ou oi zanfan marsé, ou doi èt kontan, non ? Moin lé kontan, mi plèr. Parske ou lé konm in zarb bouton, la. Hein ? Oui. Eh ben, bravo, hein, i trouv pi, mé super. Pou èm Bondié, pou rèspèkté. Ouais. É sé la sèl shoz, épi pou avoir le kèr prop. Ben, lé gayar k'ou na lamour Bondié. Ah, voilà. Ok, lé bon, mèrsi, hein. Pazani, bonjour. Bonjour, Bernard. Pazani, koman i lé ? É la, ou mèm ? Prétan, pankor dor ditou dé zour. Ah, ben, hein ? Travay. Travay, mé koman ou fé ? Ou gingn pa somèy ditou ? Ah, i gingn, ben apré i fé avèk, lé déza abitié. Déza abitié alor ? Ah oui. Eh ben, ou sort ankor lékol la, non ? Ou sort lékol ou ? Si. Ben la, ou la pran konzé, ke lékol i donn konzé osi ? Oh, ben, mi sort bonèr lékol, lé bon. Sort bonèr alor ? Ben. Té bon, sé in ta travay ou fé la, hein ? Ah. É oui, mé sa, on diré, hein ? Ah oui. Ah ouais, momon, li na lamour pou Bondié, ouais. Ou oi sa. Ah, ben apré, si vréman ou èm Bondié, ou va fé, ou. Ouais, ouais. É si ou èm pa, ou fera pa. Ah. Alé, bon, la, mèrsi. Lé bon. Ouais, ben, atann. Atann. Super, bonjour. Bonjour. Koté Bernard la, zot la dor la, kosa ? Non. Hein ? La, sort Sin-Pièr, 8 èr. Oui. La ariv isi, doi 9 èr édmi par la. Hein ? Ouais. Hein, mé ou la dor la osi, non ? Non, moin ni avèk li. Ali, sé le prézidan Tanp Anzali Tèr Sint. Ah bon ? Donk, Tanp Anzali Tèr Sint, nou na dé kamarad de fidèl avèk nou, i marsh fé avèk nou anba. Donk, i marsh fé zordi isi. Donk, ben, ékout, soutien, dakor. Nou soutien, eh, di marsh fé dan fé. Dan fé. Dan fé. Dan fé, alor. Na in pé di marsh fé, na in pé di dan fé. Hein. Parske na in pé di dan fé, na in pé si de fé. Voilà. Ah. Mé normalman, i marsh si la brèz. Si la brèz, dakor, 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 ouais. Voilà, sé pou sa mi di. Eh, di amoin, Gilbert, moin néna in afèr domann aou. Bonjour. I prétan ke laba la, hein, la pa, dan le sid, dan le nor, lé pa tout moun i fé marsh dan fé parèy. Lé vré sa ? Ah oui, pa tout moun. Koman, laba, koman i lé ? Tradision lontan mèm, nou. Hein. Ouais. É le tradision lontan, sé koi ? Nou troi banane, nou troi patié. Hein. Ah oui, sa. Sa, fo pa oublié sa, alor. Fo pa oublié. Mé kosa i signifi sa ? Nout zanimo. Parske amoin, mi koné pa sa. La, moin, mi poz in pé késtion, hein. Nout zanimo, touzour. Ouais. Ben, touzour, nou suiv nout zansèt. Mèm touzour. Zansèt té fé konmsa, non ? Tout sa zansèt té fé, nou fé. Touzour, touzour. Touzour. Ah, ben, lé bon, sa. Sa i sanz pa rien. Mé solman la, fé konmsa, fé in not manièr. Sé fé. I fo le soir, i marsh dan fé la, non ? Oui. Bon, di Panzali la, i atann azot marsh la. I atann anou. Hein ? Hein ? Ok, alor, ben, bon kouraz, hein ? Ah, mèrsi. Allez. Oh, bonjour, Toutou. Bonjour. Prétan, ou sé vis-prézidan Tanp Panzali Tèr Sint. Tèr Sint. Oui. Oté, ou koné bonpé de moun laba ? Oui, nou koné bonpé de moun. Oté, ben, la, kan i fé marsh dan fé, sé ou dan tout la ? Non, ben, anou avèk le prézidan, nou komité ansanm. Dakor, dakor. Nou donn la min é nou éséy amenn ziska la fin. É in marsh dan fé koté zot la, hein, mi koné pa si lé parèy par isi. Oui. In marsh dan fé, néna organizasion, èske i pèy sak marsh dan fé, donn in moné pandan lé 18 zour karèm ? Non, nou, nou domann pa in afèr la, sak i vé partisipé avèk nou, lé bienvenu, mé nou vé dir aou, nou mèm, an tan ke komité. Mé le repa, zot i manz tou lé zour, hein, èske i fo kan mèm lé zan i partisip, non ? Oui, néna lé zan i partisip, ben nou, nout komité, nou néna in ti komité, nou prévoi lé shoz. Mé apré, sak i partisip avèk nou, ben nou fé ansanm. Mé nou mèm, nout komité fine déza préparé pou nou fé in bèl zafèr. Bonjour, madam. Zordi la, mi oi ou an zone, lé zoli sa, hein ? Eh, sa koulèr Panzali sa. Té, on diré ou yèm sa, hein, lé gayar, hein ? Eh, sa marsh dan fé osi, ou la ? Non, non, sa gard. Ah, ou fé pa le tour de fé ? Non, pa ditou. Dakor, ou néna in manm de la fami i marsh dedan, alor ? Le mari. Ah, é lé zanfan. Ben, normalman, ou doi fé le tour de fé kan i marsh, non ? Fé pa ? Dakor. Madam, aou prétan osi, aou osi na fami isi dan Barom ? Ben oui. Hein, oté, ben, di aou koné bann Yvette tout laba Sin-Pièr, la. Ben oui, ben oui. Hein ? Sé la fami, oui. Ben, di Yvette bonjour pou la par de Bernard. Sé bon ? Dakor, dakor. É aou, ou la nik bann la, alor, hein ? Oui, anou, in ti pé. Dakor. Ah, ben, sé bien. La fami mèm sa, la. La bèl sèr, la bèl sèr. Ok. Madam, aou bouz pa dan ti koin tèr la. Hein ? Mé aou la, on diré ou sérié, ou. Hein, aou la ni oir bann la ? Oui, manova. Hein ? Ou fé pa lotodofé, ou ? Non, non. Hein ? Ou gard de loin. Non, mèm de pré. Fine marshé osi. Ou la pa pèr dofé ? Ou fine marshé osi ? Fine marshé osi. Ouh, Tèr Sint. Maman, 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 bin, moin, moin, zamé marshé. Dakor ? Lé pa fé pou moin, dézolé, hein. Shakinn son afèr. Pa fé pou tout le monde. Hein, pa fé pou tout le monde. Bondié i koné son afèr, li. Oui. Ah, moin, mi film solman, moin. Ah. Ou voi ? Mi amenn ali loin. Ou voi ? Ah, bin oui. Bin, lé bon, OK, bin, mèrsi, hein. De rien. Eh, salut, koman i lé ? Sa va bien, ou ? Trankil ? Ah, trankil. Prétan ou marsh dan le fé osi zordi, alor ? Oui, zordi, nou fé karé su le koté de Prima. Ah, i marsh su le fé oubien dan le fé ? Nou marsh su le fé. Su le fé, dakor, dakor. Nou éséy. Mé tout demoun i éséy. Oui, lésansièl, sé sa. Ah, moin, mi vé pa éséyé parske mi lé shien, mi gingn pa. Ay, ay. Hein ? Ankor nou sort Sin-Pié laba, nou la fé shomin pou vni isi. Sé vré, hein, la kouraz, le kèr lé la, hein. La foi, la foi i kont. La foi i kont, hein. La foi i amenn anou partou. Sirtou pou Bondié pran ali, hein. Ah, Bondié pran ali, lé zoli, hein. Ah, oui, korèk. Korèk, sa. Mésyé, ah, osi parèy, oh. Bin, parèy mèm. Ouais. Nou la fé in ti tour, rann nout ti pénitans. Ouais. É zordi, sirtou pou la fèt Pon Zali, bien inogiréé. Ouais. Donk nou lé kontan, zordi nou lé la. Ouais, la, kan zot sa marsh, koné, ouais, zot bien, i tonm pli o ke zot, la. Oui, bin, sé sa. 17 mèt otèr, i tonm pli o ke zot, lès sa trouv azot, la. Hein ? Ah, mi di aou. Madam. Bonjour. Salut, ouais, toujours, ouais. Lé zoli, ma vièy. Bonjour, moi c'est la maman, Marie-Julienne Sinapin. Ouais. Alors, quoi dire ? Ben, aujourd'hui, les trois enfants et nous-mêmes, nous montons soutenir le temple Prima, parce que zot i désann Saint-Pierre aussi pour ses terres saintes, hein. Ouais. Donc, kan nou fé le marsh le fé, Tikouli é Tanp Pandialé, lé bon, sa. Tèr Sint, donk voilà, nou lé an solidarité, l'entraide. Ah, ou néna in bon gard-kor la, tout sa gard-kor néna, mé nou la, mi koné pa kisa sa, tout sa ou, hein. La pa pèrsone. Hein ? Ah, la pa pèrsone. Mé la foi la sé. An tou ka, lé pa moin, moin, mi sava, moin. Mé la foi la sé. Lé bon, OK, alor, nou artrouv. Alé, nou artrouv, plézir. Bien, Vilèl, alor ? Té, Vilèl, koman i lé ? Ah, nou lé bien. Ah, zot lé bien, zot, hein ? La di bann demoun Vilèl lé trè zanti, lé vréman, hein. Akèyan, parti, mi rokoné. Dinamik, konvivial, sosiab. Super. É bien Bondié osi, parske nou néna in gran kroiyans. Lé bon, alé. Oui. Eh, ou pa lé vré. Ah, mé pou pa marshé. Ok, bon. Sa fé pou laba. Non, mé fo dir sa. Giovanni, koman sa va ?